1720 տարիներ առաջ Արարատեան դաշտավայրի պատժամիջոց հանդիսացող Խոր Վիրապի խաւարէն մահապարտ Գրիգոր Պարթեւի միջոցաւ աստուածային լոյսը ճառագայթեցաւ։ Ճառագայթ մը, որ հիմնովին փոխեց հայոց պատմութեան ընթացքը։ Շրջադարձային 301 թուականը հայուն նոր դիմագիծ եւ նոր որակ հաղորդեց։ Այս տարի, երբ կը նշենք հայոց քրիստոնէացման 1720-րդ ամեակը, փորձենք գնահատել այդ մեծ իրադարձութեան արժանիքները, որոնց շնորհիւ ուրուագծուեցաւ հայկական ընդհանուր մտածելակերպը։ Կարեւորագոյն բարիքը եղաւ այն, որ երկու գերտէրութիւններու՝ Պարսկաստանի եւ Բիւզանդիոնի լուծի միջեւ խարխափող հայը, ձերբազատուելով վերոնշեալ երկիրներու կապանքներէն, գտաւ ինքզինք եւ Գրիգոր Լուսաւորչի ուղիով խոյացաւ դէպի ճշմարիտ լոյսը եւ հետեւաբար դէպի Աստուած։ Այնուհետեւ արարեց սեփական գիրը, որ կը միտէր քրիստոնէական հաւատքը առաւել ամրապնդելով կայացնելը։ Գրիգոր Լուսաւորչի տոհմին վերջին ներկայացուցիչ Սուրբ Սահակ Պարթեւ Հայրապետը, երանելի Մաշտոցն ու Թարգմանչաց երախտաւորները թարգմանեցին եւ տարածեցին Սուրբ Աւետարանը։ Այսպիսով, աստուածային լոյսը սփռեցին Հայաստան աշխարհի չորս ծագերուն մէջ։ Յօրինեցին ինքնուրոյն երկեր եւս, որոնցմէ կարեւորագոյնը հայոց պատմութեան շարադրութիւնը։ Վիթխարի այս շարժման շնորհիւ ստեղծուեցաւ հայոց ոսկեդարը, որ իրաւի իր դրոշմը դրաւ հայկական մտածելակերպի ստեղծման առումով։ Իսկ Գրիգոր Լուսաւորչի շառաւիղներէն Սահակ Անուշի որդի Վարդան Մամիկոնեանի գլխաւորութեամբ, յանուն հաւատի համազգային պատերազմ մղեցինք պարսից դէմ, ապացուցելով, որ հայ ժողովուրդը իր բոլոր խաւերով պատրաստ էր Գրիգոր Լուսաւորչի ձեռամբ ընդունած հաւատին սիրոյն արեան մինչեւ վերջին շիթը հեղուլ։ Գրիգոր Լուսաւորչի արմատացուած հաւատքին լաւագոյն դրսեւորումը 10-րդ դարուն ժայթքեցաւ Սուրբ Գրիգոր Նարեկացիի միջոցաւ։ Ան իր քրիստոնէավայել վարքով եւ ստեղծած աղօթամատեանով 2015-ին Հռոմի Ֆրանչիսկոս քահանայապետի կողմէ արժանացաւ Տիեզերական եկեղեցւոյ վարդապետի կոչման եւ 2021-ին միեւնոյն պապը փետրուարի 27-ին Սուրբ Գրիգոր Նարեկացիի նուիրուած օր հռչակեց։ Գրիգոր Լուսաւորչի սերմանած քրիստոնէական հաւատքի սերմերը 10-րդ դարուն ծլարձակելով դարձեալ ծաղկեցաւ, ծաղկման արգասիքը հանդիսանալով հայկական վերածնունդը, ուր մշակոյթը իր բովանդակ իմաստով հասաւ լրումին։ Գրականութիւնը, նկարչութիւնը, ճարտարապետութիւնը, եկեղեցիներ, վանքեր, վանական համալիրներ, որոնք միջնադարեան համալսարաններ էին նաեւ, ծաղկողներ, ընդօրինակելով Աւետարանը եւ լուսանցազարդելով ընթերցողին, այս պարագային հաւատացեալին հասուն կը դարձնէին։ Այստեղ կը պատրաստուէին ապագայ հոգեւորականները, որոնք Գրիգոր Լուսաւորչի ջահակիրներն եղան։ Իսկ վերջին ժամանակներուն, հայոց քրիստոնէացման 1700 ամեակի առթիւ, 2005 թուականին Վատիկանի Սուրբ Պետրոս տաճարի կողքի շրջափակին մէջ կանգնեցուեցաւ հայոց Լուսաւորչի հսկայ կոթողը, որը լուռ վկան դարձաւ հայոց դարաւոր հաւատքին։ Ապա հրապարակն ամբողջութեամբ նուիրուեցաւ հայոց Լուսաւորչի անուանը։ Վերոյիշեալ ձեռքբերումները իրագործեցինք Գրիգոր Լուսաւորչի շնորհիւ։ Ճիշդ է, որ որպէս քրիստոնեայ երկիր, դարեր շարունակ հալածուեցանք, կեղեքուեցանք, ոտնահարուեցանք, սակայն շնորհիւ Գրիգոր Լուսաւորչի բարեխօսութեանը եւ օրհնանքին, յաղթահարեցինք դարերու լի փորձութիւնները, եւ ի զուր չէ, որ հայ եկեղեցւոյ հայրերը հայոց տօնացոյցին մէջ երեք տօներ նուիրած են հայոց Լուսաւորչին՝ Մուտնի Վիրապ, Ելնի Վիրապ եւ Գիւտ Նշխարաց, որու տօներէն Մուտնի Վիրապը կը նշենք այսօր։